Ci kɔn cäŋ ŋuandiɛn ci kɔn ɛ liŋ alɔŋ the good news. Ci kɔn cäŋ in diɔ̱kdiɛn ci kɔn ɛ liŋ. Min ci David kɔn ŋi̱i̱c kɛ jɛ kɛ kui̱ judgment. The judgment has come ɛn ɣöö gua̱a̱ luɔk in ci ben. Ci kɔn gɔɔy luɔk bä ci kɔn ɛ nɛn kɛ ɣöö thilɛ mi dee dual kɛ kɔn kɛ ɣöö Yecu Kritho mi jɛ la ɣöö raan ɔ kɛ jɛ la judgedan ɔ kɛ jɛ la lawyeran ɔ min bɛ wä la nhiam gua̱ndan, ŋut ɛ ci mi dee kɔn dual kɛ kui̱dɛ. Kɛ ɣöö mi ci kɔn tëkdan ci kɔn ɛ kamɛ. Ɛn walɛ ci kɔn wä kɛ cäŋ ŋuandiɛn, cɛ lar the good news of the most holy place. Te kɔn kä lesson ɛn bädäkdiɛn mɛ ruac kɛ buay ɛn bä kä kɛmɛ palä Kuɔth kiɛ min bä kä duel Kuɔth. Ruac kɔn kä bok in ca lä gɛam in di̱i̱t. Ci kɔn ɛ tok ci kɔn lesson ni ti ŋuan ci kɔn kä liŋ. Ci kɔn cop kä lesson ɛn bädäkdiɛn ɛn tekɛ ku kɔn lɛ tekɛ cäŋ ɛn ŋuandiɛn. Kä jɛ lesson ɛn bädäkdiɛn, the good news of the most holy place. Min gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ruac in gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱ gua̱a̱th in rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. So ram in bä ciöl kɔn nyɔk in bi kɔn luäk this week kiɛ today, ɛ dämandan ni David, bɛ ben bɛ nyɔk lät kä kɔn. Kä ciök rɔm kɔn kɛ wi̱dan, jɛ kɔn kɛ Hebrew ciök 8, bɛth 1 kɛnɛ bɛth 2diɛn. Ɛn ni kɛ gua̱a̱th ɛmɛ David, cä ji̱ ciöl kɛ mal, yɛn ɛ yiëë Kuɔth, bi ben bi nɛy bɛ luäk cɛ kɛ mɛ lät in wen, tɛ lɔcda ɛlɔ̱ŋ, kɛ ɣöö ci ku tëkdu ci ka̱m Kuoth. Rolan thɔŋ mi kä luäk inɛ kɔn ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ jɛn ɛn nyimandu ni Nyɔn Cieŋ ci nɛy ɛ welcome kä Nuer Sabbath School. Bia yɛn ɛ yiëë Kuɔth. Thank you. A liak tekɛ kuäär ni Kuoth, Sister Nyɔn, kɛ ta̱a̱n cɛ kɔn juɔk kɛ jɛ, cɛ kɔn nuŋ kä thaak mɛ canɛ cop ni kä cäŋ in ŋuandiɛn rɛy juɔkä. Cäŋ in ŋuandiɛn mɛ rɛy juɔkä. Ɛ cäŋ mi gɔaa kɛ ɣöö lat kɛ ni kɔn min ca gɔ̱ri thoŋ mi gɔaa rɛy gua̱th rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ce̱tkɛ min ruac kɔn cä kɔn rɛy luaak Kuɔth kiɛ rɛy gua̱th palä Kuɔth. Min ca gɔ̱r ɣöö buay in bi luaak Kuɔth. Banɛ dhil lukni rɛy luaak Kuɔth. Kä banɛ ŋɔaani tin gööl ti dhɔth rɔ̱diɛn kɛ kɔn ni dee ni liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th tɛmɛ kɛnɛ mɛ ni rɔ bi kɔn liŋ. Ce̱t mi canɛ liŋ kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱di, cäŋ rɛwdɛ. Kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö ci luk cɛ ben. Kä kɔn ni rɛy gua̱th palä. Luk lat jɛ kɛ Kuäär ni Yecu kɛn ɛn ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn walɛ ŋot wä kɔn kä thok mi gɔaa kɛ kui̱ gua̱th rɛl ti gɔaa rɔɔdɛ. Ŋäc kɔn rɛy luaak Kuɔth kiɛ kɛmɛ palɛ ca da̱a̱k kɛ gua̱th da̱ŋ rɛw. Tëë kɛ gua̱a̱th mi rɛl dit gɔaa rɔɔdɛ kɛnɛ gua̱a̱th mi rɛl rɔ. Mɛn rɛy kal tëë gua̱th da̱ŋ diɔ̱k rɛy kal a thi̱n. Gua̱a̱th rɛl rɔɔdɛ a thi̱n kɛ gua̱a̱th rɛl dit gɔaa rɔɔdɛ. Ɛn tɛɛ ruac kɔn kɛ kui̱ gua̱th ni rɛl dit gɔaa rɔɔdɛ kɛ jɛn gua̱a̱th in te Yecu thi̱n jɛn gua̱a̱th ruac kɛ kɔn. Ya, rɛy gua̱a̱th rɛl dit gɔaa rɔɔdɛ kɛ ŋun ti la ti gɔw thi̱n ti dee kɔn kɛ liŋ kɛ kui̱ thukni tin gɔw, tin gɔw kɛ kɔn ti dee kɔn cɔl thuk gɔw kɛ ŋuni. Rɛy gua̱a̱th rɛl dit gɔaa rɔɔdɛ mɔ. Ya, tin go̱o̱rɛ banɛ liŋ thi̱n gua̱a̱mɛ, ɛ kɛn kɔn wä kä ti nyin ŋuan. Go̱o̱rɛ jɛ ba kɔn kuën mi tɔt, banɛ kulɛ wä nhiam mɛ mɛth. So, min go̱o̱rɛ ba kuën kɔn. Ɛ bok in ca gɔ̱r Isaiah. Well, bi kɔn kuɛn min ca gɔ̱r kɛ Hebrew cio̱k 14. Kɛn kɔn Isaiah ni kuɛn. Bi kɔn kuɛn kɛ Hebrew cio̱k 4 bɛth 14 kɛn bɛth 16, sorry. Hebrew cio̱k 4 bɛth 14 kɛn bɛth 16. So bäkɛ kuɛn kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Hebrew cio̱k 4, bɛth 14 kɛnɛ bɛth ɛn 16 in. Min ca lat kä bɛth 14 kɛn bɛth 16 jɛnɛ. Ca kɔn jiök i̱ kɛ ɣöö ta̱nɛ kɛ bo̱o̱th pal kɛ mi di̱i̱t min ci wä nhial ni Yecu Gat Kuɔth. Kuanɛ ŋa̱than lanɛ kɛ bum. Kɛ ɣöö thilɛ kɔn bo̱o̱th pal kɛ mi di̱i̱t mi ci dee te kɛɛl kɛ kɔn rɛy nyuɛnɛdan. Ta̱nɛ kɛ bo̱o̱th palɛ mi ca ɣɔ̱n kɛ dup diaal ce̱tkɛ kɔn duundɛ ɣöö thilɛ jɛ duer. Kɛ inɛ kuanɛ rɔ tiec tieek kä nhiam Kuɔth gua̱a̱th puthä kɛ ɣöö denɛ kɔ̱a̱c lɔaac kɛnɛ puɔ̱th baaŋ jiäk kɛ gua̱a̱th in göönɛ luɔ̱k. Amen. Ya gua̱a̱th in liŋ kɔn ɛmɔ. Go̱o̱rɛ jɛ bä kɔn naŋ nhiam Kuɔth kɛ laŋ ɛ mɛth pan. Lɔcɛ tɛth Kuäär ni Kuoth nhial kɛn piny kɛ ɣöö ci nɛy yom gua̱di̱n. Nɛy nööŋ kä cäŋ in ŋuandiɛn luäk nɛy gua̱di̱n kɛ ɣöö bakɛ te cop lɔaac kɛ thok kɛn gɔaa in dee nɛy ɛ liŋ. Rɛy gua̱th in dit gɔɔyɛ rɔɔdɛ. Lɔcɛ tɛth kɛ ɣöö ci te kɛɛl nɛy jɛn gua̱a̱th mi. Tëë ni diaal tekɛ ŋa̱th kɛ ciöt Yecu Kuäär in dit. Amen. Ya mi wä kɔn kɛ wä nhiam. Rɛy liɛŋdan kɛ min ca lat. Rɛy ŋi̱i̱cä walɛ kɛnɛ mɛ ca gɔr a thok mi gɔaa. A thok kɔc lɔaac kɛnɛ thok luɔk mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Thok kɔc lɔaac kɛnɛ thok luɔk mi cuɔ̱ɔ̱ŋ a jɛn cualɛ thok mi gɔaa mi ca wä thok mi gɔaa guänh ti nyi ŋuan. La kɔn a ŋäc i̱ ɛ mi gɔaa kɛ ɣöö min latkɛ. Ɛ mi bi nööŋ tɛth lɔaac. Ci thok köör, ci thok juath mi ci ben, ci thok rikni. A thok mi lat kɛn ni naath ɣöö mi ɛ ro̱l mi näk buɔth naath ba wee ci mi gɔaa jɔɔc wanɛ mɛ. Ro̱l mɛ jɛ tɛ bɛl dee yɛn kɛ go̱r na wä thi̱n kɛ bi naar wä luäk. Kä mi ɛ ro̱l mi te naak juey mi ci naak käp ba la naath i̱ tëëk dulal mi ci jɔɔc gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ thok mi gɔaa rɛy gua̱a̱th rɛl dit gɔaa rɔɔdɛ kɛ dɔɔ tëëk ɛ thok mi gɔaa bä mi go̱o̱r kɔn ɔ banɛ jek thi̱n. Thok mi bi gɔaa kɛ kui̱dan cɛ ri mi pany kɔn jiɛn rɛy luɔk. Wä kɔn kä kɔc lɔaac kɛnɛ luk mi cuɔ̱ɔ̱ŋ. Tëëkɛ ruac mi ca gɔ̱r guamɛ kä Isaiah ci 105. Min ci kɔn dee kuɛn nin go̱o̱rɛ jɛ bɛ nyɔk mi tiɛm jɛ kɔn nyɔk. Ci Isaiah ci 105 diɛn. A ruac mi gɔaa mi dee kɔn a go̱r ɣöö ŋu lat kɛ mɔ la thok mi gɔaa ɛ gua̱th rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Puɔl kɔn cum nin kä Ibru go̱r kɔn ba kɔn nyɔk cuɔm ɛ gök na Isaiah. Kä jɛn bɛth ɛmɛ. Cɛ lar kɛ nhök. Ba kɔm kuäärä du yath piny. Kɛ ŋa̱th bi raan nyuur thi̱n. Raan dɔa David. Ram mi bi luk kɛ thuɔ̱k kä bɛ pɛth kɛ lätni cuŋni. Nɛ pay kɔn kuɛn ɛ lɛt i̱ cie ca lat ɛlɔ̱ŋ thok Nuääri mi ɣöö. Rɛy luɔk Kuɔth gua̱a̱th in bi Kuoth na luk thi̱n. Cɛ di mi ci kɔn liŋ kä cäŋ in diɔ̱ɔ̱diɛn. Lɔ dɔ a jɛn ca lat ni kä Isaiah. Luk bɛ dhil tuɔɔk rɛy gua̱th in dit gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Gua̱th in dit gɔɔydɛ rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ. Ya ce̱tkɛ min ci Puɔl kɔn cum kɛ jɛ. Ɛŋu la mi gɔaa kä ɣöö dee kɔn ɛ ŋa̱c i̱ luk lɛt rɔɔdɛ gua̱a̱th in dit gɔɔydɛ rɔɔdɛ kɛ kui̱dan. Ya ɛŋu la good news thi̱n ɔ? Ɛŋu la thok in gɔaa thi̱n ɔ? Mi tuɔɔk ɛ jɛ kɛ ruac Puɔl ɛ ka̱n i̱ ben kä mɛn ci Isaiah jɛ la̱t kɔn. Puɔl guamɛ cɛ kɔn cum cɛ riet ti gɔw ɛlɔ̱ŋ ti cɛ la̱t kɔn. Kä Ibru ci 4 bɛth 14 wä bɛth 16. Cɛ lar ɣöö kapɛ min tekɛ yɛ a bum. Cɛ kɔn jiök tiecni rɔ̱dan thiäkä kɛ buɔ̱m luaac. Cɛ kɔn jiök bä cuarɛ rɔ luɛr. Cɛ ji̱ jiök bä kä cɛ ji̱ jiök tuɔm ni ŋa̱thu kä Yecu. Mɛ la bo̱th paldan in di̱i̱t. Ti dee ci Puɔl kɛ lat jɛn rɛy Yecu te kɔn kɛ tin diaal tin dee kɔn kɛ gɔ̱r tin gɔ̱r ji̱ ŋäthä diaal kɛ ba ɣä dhil jek rɛy Yecu mi ci raan ŋa̱th ɛ tuɔm kä Yecu. Cɛ kɔn jiök dee kɔn coth rɛy kɛɛmɛ kɛ min te ni cieŋ nhial la gua̱a̱r dit gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Dee kɔn rɔ luäŋ kɛ ɣöö bi kɔn coth thi̱n. Kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱p tëëk mi dee cuɔth ɛ kɔn kä kɛɛmɛ nhiam Kuɔth ca jɛ lɛp ɛ Kuäär ni Yecu. Duɔ̱ɔ̱p tëëk mi pay tuɔɔk ca lip kɔn ɛ Kuäär ni Yecu. Wä kɔn kɛ wɛn tɛ̱̈ɛ̱̈ kä wä kɔn kɛ car mi ni car ben. Duɔ̱ɔ̱p tëëk kɛn ɣöö bi na wä kä kɛɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan. Ɛ kɛn Yecu ni ben mi la nakä ni ruëëth deet kɛnɛ ruëëth ɣɔɔk. Ci duɔ̱ɔ̱p mi cath kɛ ni jalɛ. Ram min wä rɛy duɔ̱ɔ̱p mɔ kä ruaadɛ ni bo̱o̱th palkɛ a jɛn cuth rɛy kɛɛmɛ kä mɔ ci nɛy diaal cuth thi̱n rɛy kɛɛmɛ kä. Ɛŋu ci na cuth thi̱n kɛ jɛ mɔ? Kanɛ lip na. Ram min ca jakä wä kä ruaadɛ ɛn ni bo̱o̱th palkɛ kä ruaadɛ kä bo̱o̱th palkɛ bä. Cɛ cuth thi̱n bä ɛ kui̱cɛ mɛn dɛn lätdɛ. La cuth thi̱n ɛ ŋäcɛ jɛ ɣöö ɛŋu lätdɛ mɔ wëë kɛɛl ɛ kui̱cɛ mɛn ci Kuoth ɛ la̱r jɛ kiɛ jälɛ kɛ jalɛ. Mi jälɛ kɛ jalɛ cɛ luny jɔk ba nööni ba yɔ̱ny jɛ raar kɛ ciötdɛ. Mi cɛ wä kɛ ŋa̱th kä mɛn ci Kuoth ɛ la̱r jɛ. Ya gua̱a̱th ɛmɛ thok kɛn ci kula thok kɛn gɔaa ɛn go̱r kɔ liɛŋdɛ ɣöö ca gua̱a̱th palkɛ mɛ la gua̱a̱th duɔ̱ɔ̱p tëëkɛ ca jɛ lɛp. Ɛ Kuäär ni Yecu kɛ kui̱dan kɔn diaal jɛn cum puɔl kɔn yɛn can rɔ̱dan tiɛc thiɛk nhiam Kuɔth nhiam kuaam kɔc ɛ luaacdɛ. Wanɛ kɛ kɛɛmɛ pal nɔmɔ min ca rɛl kä kɛ kui̱dan. Nɛmɛ cup kɔn kä nɛnɛ mi canɛ cuɔr rɛy kɛɛmɛ kä ɛ guic kɔn mɛ lɛt Kuoth ɛ. Dee kɔn cap kɛn mi ca lath piny kɛ kui̱dan dee kɔn nɛn ɣöö ɛ gɔaa ɣöö Kuoth lɛt kɛ kui̱dan kä nhɔkɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ciɛ go̱r dee ni riaw. Gua̱a̱th pal kɛ mɛn daanɛ la muc la ka thuk thi̱n kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ ci wee ni nɛn kɔn ŋuan ti ŋuan mi canɛ wä rɛy kal Kuɔth. Dee kɔn gua̱a̱th muc mi la thuk mi la waŋ kɛ wal thi̱n kɛnɛ luri diaal dee kɔn ɛ nɛn rɛy kal luaak Kuɔth mɛn cɔal i̱ kɔɔt yaat la rɛy kal kärɔadɛ. Banɛ muc banɛ kɛ nɛn waŋ kɛ thi̱n. Kä banɛ yi̱k mi ca nuk kɛ rim bä banɛ jɛ nɛn bä a kith mi canɛ wä rɛy duël rɛy mi rɛy duël rɛl rɔ mɛn nhiam. Bi kɔn yi̱k yiëëthä bä bi kɔn a wä nɛn ca bat bä kɛ rim. Gua̱a̱th rɛl rɔɔdɛ nɛn kɔn rim yi tuɔ̱ŋ ni yi̱k a wal tin kuɔr kuɔr. In ca lat kɛ daap kä nɛn kɔn riɛm bä min ca kiɛth nhiam ni gek yi̱kä gua̱a̱th in ciek kɛ kɔm kɔc kɛ lɔaac. La kɔn riɛm nɛn thi̱n. Ya gua̱th ɛ tɔ̱ la ka bat kɛ kɛ rim kɛn tin diaal ni la thöpkɛ kɛ kui̱ kɔc lɔaac Kuɔth. Inɔ bä wa nɛn riɛm Yecu rialɛ kɛn ka̱a̱th diaal ɛ tin diaal ɛ kɛkɛ. Gua̱th in la bat kɛ kɛ rim in diaal thuk riɛm Yecu kɛ. Kɛ ɣöö thil mëë la muc mëë la ka thöp kɛ bo̱th palkɛ thilɛ gua̱a̱th mi palkɛ ɛ ca bat kɛ riɛm gua̱a̱th in ci Kuoth ɛ lar ɛ a bat kɛ kɛ riɛm. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi tëëkɛ gua̱a̱th mi ci kɛɛn ɛ ka̱n bat kɛ riɛm. Ci muc in thöpkɛ cɛ dee wä kɛ ta̱a̱n ci Kuoth ɛ lar kɛ jɛ. Ba kɛn gua̱th diaal a tɔ̱ dhil cieŋ kɛ riɛm. Duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ jɛ lɛ la duɔ̱ɔ̱p riɛm. Thok rɔn raar bi wä guuni rɛy ji̱ mi̱i̱ni kä thanduk lueekni. Jɛ lɛ riɛm thi̱n in gua̱a̱m. Mɛn kualɛ go̱r gua̱a̱m mɛ la good news ɛ ɣöö a la duɔ̱ɔ̱p riɛm ɛmɔ puɔ̱nydɛ. Ci nɛ diaal coth thi̱n ni riɛm thɛɛŋni kɛnɛ rueth dee ti la nak kɛ kui̱ kɔc lɔac Kuɔth. Ci kɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ luäŋ kɛ lep nɛy diaal jɛ lɛ bo̱o̱th palɛ kɛ jɛ kärɔa. Ci ruac Kuɔth kɔn kulɛ com ɛn tɛɛ wee ca duɔ̱ɔ̱p mi lip kɔn kɛ Yecu Kritho. Ala ci Yecu kɔn lip duɔ̱ɔ̱p kɛ jiath in gɛɛr riɛmdɛ cɛ dup diaal ɛ lip wuuŋ kɛn diaal jɛn cum puɔl kɔn kɛ jɛ. I̱ wanɛ nhiam Kuɔth nhiam kuam kɔc lɔac Kuɔth kɛ buɔ̱m lɔaac kɛnɛ ŋa̱th. Gua̱a̱th in go̱r kɔn luäk. Riɛmdɛ ca jɛ thop wi̱i̱ yi̱kä ma la yi̱kä waŋ kɛ wal thi̱n. Rɛy tɛɛkädan mi ci kɔn ben wi̱i̱ yi̱kä wäŋä wal ban rɔ jek kɛ la ɣɔɔ nyuuth yi̱k wäŋä wal ni maar ɛn wä kɔn kɛ jek kɛ wä nhiam rɛy maardan kɛ Yecu Kritho rɛy ruac kɛ Kuäär ni Yecu. Mi ci kɔn ben gua̱a̱r rɛl dit gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ci kɔn com nhiam luɔk kɛ Kuäär ni Yecu kɛɛl gua̱a̱th in ŋot Yecu jɛ la leŋ wä. A jɛ ram a naŋ keth ni kɔn nhiam Kuɔth kɛ ɣöö jɛn la lukɔ. Min te lukɔ mɔ nhiamdɛ. La mi luk kɔn kɔr Yecu wä nan gua̱a̱r rɛl dit gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Thilɛ kɔn bi kɔn dual kɛ jɛ. Luk in la duŋ Kuɔth la justice ɣöö ba duɔ̱ɔ̱r luk kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ go̱o̱rɛ ɣöö bi raan dhil wä kɛ ŋuɔ̱t in ca lar mi ram mi ci ŋuɔ̱t töl. Bi luk cuŋä jɛ dhil jiök i̱ ti̱i̱ kɛ duer. Nɛmɛ ɛn ta̱yɛ ci mi dee kɔn la̱t ko̱ dee kɔn kɔr Yecu ro̱ŋ Yecu kä wä kɔn dhil naŋ rɛc kööbä min go̱o̱r ŋut ɛ bä bɛ dhil cieŋ kɛ tuŋ. Kɔc lɔaac bä a wa nhɔk ɛmɛn ji̱ Yecu Kritho a la̱t a la perfect life duŋ Yecu Kritho. Bɛ dhil nhɔk bä kɛ gua̱a̱rdan mɛn ca gɔ̱r kä Peter cio̱k 1 bɛth 1 wä bɛth, Peter cio̱k 1 mɛn nhiam cio̱k 1 bɛth 13 wä bɛth 14. Ya mi kɔn guur kɔn min ca lar kɛ kui̱ kɔc lɔaac kɛnɛ luk kiɛ thok in gɔaa rɛy gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ɛ ɣöö kɔn te kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca lip kɔn kɛ Kuäär ni Yecu. Rɛy gua̱a̱th rɛl dit gɔɔydɛ rɔɔdɛ gua̱a̱th mɔ la gua̱a̱th ni rɛl dit gɔɔydɛ rɔɔdɛ mɔ go̱o̱r ni cuɔ̱ŋ thi̱n. Go̱o̱r ni ciaŋ wi̱c wi̱c thi̱n ca ciaŋ dueeri lot ɣöö ca go̱o̱r. Mɛn ku la good news thi̱n ɣöö nɛmɛ ci Kuäär Yecu thuk kɛ la̱t kɛ kui̱dan. Ca go̱r ni ciaŋ cuŋni kɔn tin dɔ̱ŋ ba kɔn kulɛ guic kɛ kɛ. Go̱r ni ciaŋ cuŋni mɛn Yecu Kritho thuk kɛ la̱t. Rɛy gɛmɛ min di̱i̱t min kam Kuɔth kɛnɛ jiɛɛk kiɛ gua̱n jiäkni. Min ci Kuäär Yecu la̱t jɛn nyuɔ̱th jɔɔc ni thi̱n la mi di̱i̱t. Ko jɛn la mi di̱i̱t ko min ci Kuäär Yecu la̱t jɛn di̱i̱t ni jɛn nɔ kä mɛn canɛ la̱t. Bi thok kɛn ci tuɔɔk rɛy gua̱th kɛmɛ kä kiɛ gua̱a̱r rɛl ti gɔrɔɔdɛ ba mi gɔaa kä kɔn. Ko ca go̱r duundan min dee kɔn jakä dual ɛlɔ̱ŋ ɛ wee mi car kɔn ɛ min canɛ la̱t jɛn ba go̱r. Ci mi canɛ la̱t ba go̱r, ba go̱r min Yecu Kritho la̱t. Nɔmɔ jɛ la thok in gɔaa ni jɛn ɛ ci thok in gɔaa lɛ rɔ cɛ bi lɛ te gua̱a̱m bɛ cuɔ̱ŋ thi̱n rɛy tɛɛkädan. Kä Nyuuth ciök 11 bɛth 14 canɛ rɔ̱dan mi rɛp thi̱n gua̱a̱mɛ tëë mi ca lat thi̱n mi la mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ca wee kä cua, ca lar kä cua luaak Kuɔth in te nhial, cua luaak Kuɔth in te nhial lɛp kä cua thanduk matdä ruac. Cua rɔ thanduk mat ruac Kuɔth nɛn rɛy luaadɛ. Kä cukɛ tekɛ yiël kɛnɛ wuɔ̱ɔ̱k mi di̱i̱t kɛ maar kɛnɛ lath piny kɛ nhial gui̱i̱ni mi di̱i̱t. Gua̱a̱th in te gɔɔy rɔɔdɛ. Ɛ jɛn lar ɛ thanduk mat ruac Kuɔth thi̱n. Mëë ca lip Jɔ̱ɔ̱n mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ nɛn ɛn gua̱a̱th mi ɛn thanduk mat ruac Kuɔth. Ɛ lam mi tekɛ yiɛl kä tekɛ gɔɔy puɔ̱nyä mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. A jɛn gua̱a̱th ɛmɔ te luk ɛmɛ tëë thi̱n. Riaw buay thi̱n kä te gɔɔy puɔ̱nyä mi di̱i̱t thi̱n kä tekɛ yiɛl nhial mi di̱i̱t kä bo̱lɛ kɛ gɔɔy puɔ̱nyä Kuɔth. Ŋotdɛ kɛn good news kɛn ɛ cuɔ̱ŋ cɛ tëë cɛ cup thi̱n. Ŋot thoŋ mi gɔaa thi̱n kɛ kui̱dan ɛn gua̱a̱th ɛmɔ te ŋut Kuɔth thi̱n. Kɛ ɣöö di kɛ wä ni Kuäär ni Yecu kɛ gua̱a̱thdan. Gua̱a̱th ɛ ti ŋut Kuɔth thi̱n ɔ ɛ gua̱a̱th mi ba dhil la̱t ni cuɔ̱ŋ thi̱n kä ba ram ɛn bi cup thi̱n dhil guic ɛ ɣöö luäŋ ɛ ŋut Kuɔth kɛ yuɔp ni kɛ gua̱a̱thdiɛn. Mi wä Yecu wä jɔɔc kɛ gua̱a̱thdan wa bi kɔc lɔaac Kuɔth bä bɛ jɔɔc ɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Thilɛ lua̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dee ŋut Kuɔth mi dee kɛ gɛr. Tɔ̱ŋ la kɔn a liŋ tha̱a̱ŋ gua̱th nɛn wä nɛnɛ ŋut Kuɔth ca pua̱t jiaak kiɛ ni mɛn ci ruac kɛ kui̱ ŋuɔ̱ni Kuɔth tëë thi̱n ro̱l nhial. Thilɛ mi gɛɛr ji̱. Duundɛ ɣöö nhɔk kɛn ram wi̱c wi̱c mi thilɛ mi cɛ dui̱r. Kä kɔn ram in la luelan in thilɛ mi cɛ dui̱r la Kuäär Yecu. Tëë nhiam kɛ gua̱a̱thdan. Mɛn bɛ la̱t kärɔadɛ cɛ wi̱c wi̱cdan. Ci jɛn bi Kuoth lukɔ thil wi̱c wi̱ckädan ci jɛn ba lukɔ ɛ thil ɛ wi̱c wi̱cdɛ mɛn cɛ kam kɔn. Nɛmɛ ɛ cop thi̱n mɛn ɣöö nɛnɛ bɛ ma ruac la̱t kɛ kɔn ɣöö bɛ ŋut kɛ bɛ kɛ la̱t rɛy tɛɛkädan. Bɛ kɛ gɔaa rɛy lɔaacdan. Mi canɛ wä rɛy kɛɛmɛ kɛ kɛ ŋut Kuɔth ca gɔaa rɛy lɔaacdan bi kɔn kɔc lɔaac Kuɔth ni do̱ bi kɔn ɛ cu jek kɛ Yecu Kritho. Kuath ca ŋut Kuɔth gɔaa rɛy lɔaacdan banɛ cieŋ kɛ luth kɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Kɛ jɛn tëëkɛ lua̱ŋ gua̱thni diaal kɛ bɛ kɔn kɛn. Kɛ thuɔ̱k thilɛ kɔn lua̱ŋ mi dee kɔn rɔ kɛn kɛ jɛ kä buɔ̱m dui̱rä. Ɛ Yecu Kritho kärɔadɛ tekɛ lua̱ŋ mi ro̱ŋɔ kɛ ɣöö bɛ cut dui̱rkɛ. Bɛ mɛn ci duer ɛ nööŋ kiɛ mɛn jiääk ɛn ca yar ɛ duer. Do̱do̱ bɛ jɛ luäŋ kɛ mi thop jɛ rɛy tɛɛkädan. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɔm kɔc ɛ lɔaac Kuɔth. Min ca ŋut Kuɔth ca kɔm piny kɛ jɛ nhiam Kuɔth gua̱a̱th gɔɔy rɔɔdɛ. Yɛn gua̱a̱th in jɛ kɔn luk min cuɔ̱ŋ thi̱n kɛnɛ kɔc lɔaac. Kɛ kui̱ ŋa? Kɛ kui̱ Yecu Kritho. Ci kui̱dan cikɛ lät gɔɔyni kɔn ci ciaŋ cuŋnidan. Mi canɛ wä rɛy Yecu Kritho bi Yecu kɔn dhil bo̱th nhiam kɔam kuäärä Kuɔth. Ɛ ko̱k kä banɛ kɔc lɔaac jek cikɛ mɛn ji̱ puɔl ɛ lat. Hebru ciök 4 ɛn ci kɔn ɛ kuɛn. Bɛth ni 16. Kɛ kui̱c ɛmɔ gua̱a̱th dit gɔɔy rɔɔdɛ kä kɔn tëëkɛ thok mi gɔaa mi te thi̱n mɛ la thok in gɔaa thi̱n kärɔadɛ ɛ ɣöö ci Yecu ci duɔ̱ɔ̱mɔ cɛ lɛp kɛ kui̱dan. Kä cɛ lɛ baaŋ lɛpɛ jɛ kɛ riɛmdɛ, riɛmdɛ mɛn wi̱c wi̱c. Mi kuɛn kɔn Ibru yɛ Peter nhiam ciök 1, no, Jɔ̱ɔ̱n nhiam ciök 1, Jɔ̱ɔ̱n nhiam ciök 4 bä 17. Mi kula tɛk in jɔak kɔn. Ya dee kɔn min la guur thok in gɔaa kɛ kui̱dan dee kɔn kuɛn thi̱n. Jɔ̱ɔ̱n nhiam ciök 4 bɛth 17 diɛn. Mɛn ca lat thi̱n ɣöönɛ. Ca lar ci nhök ro̱ŋ rɛydan kɛ nɛmɛ, ɛn ɣöö denɛ tekɛ liak kɛ cäŋ luɔk in di̱i̱t. Kɛ ɣöö cɛ ta̱a̱dan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ ta̱a̱ ëë tekɛ jɛ. Ɛn ŋa? Ɛn Kuäär ni Yecu Kritho. Te kɔn kɛ buɔ̱m lɔaac. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ ci nhök Kuɔth cɛ ro̱ŋ rɛydan kɛ jɛ mɔ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ tëkɛ kɔn ɛ jɛn ta̱a̱ ɛn ci Kuäär Yecu ɛ go̱rɛ bɛ ka̱m kɔn. Muk kɔn kɛ wä nhiam kä bɛth 14. Ca lar kɔn ɛ ɣöö nhök kɔn kɛ ɣöö cɛ kɔn nhɔk kɛ nhiam. Tëk in ci Yecu Kritho ɛ thuk kɛ kui̱dan. Ɛ jɛn ba kuën kɔn ni ɛ la duŋdan. Bi nhökdɛ min cɛ kɔn nhɔk ɛ jɛ bɛ nyuur rɛy tɛɛkädan. Bi ciaŋ cuŋnidɛ min cɛ lat bɛ kɔn kum kɛ jɛ. Bi tëk gɔɔyädɛ lɛ dɔɔ bɛ cu la̱r rɛydan. Kɛ kui̱c ɛmɔ thok mi gɔaa ɛ thi̱n, gɔaa dee dit gɔaa rɔɔdɛ kɛ kui̱dan kɛ ɣöö ci Kuäär Yecu ɛ jɛn ci lɛtdɔ ci kɔn. Kuoth lukɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kä jɛn tëëkɛ kɔc lɔaac. Kɔc lɔaac kɛnɛ luk cuŋä te kɛn kɛɛl rɛy gua̱th ni dit gɔɔy rɔɔdɛ kɛ kui̱dan kɛ ɣöö Yecu duɔ̱ɔ̱p lɛp kɛ kui̱dan. Kui̱c ɛmɔ thilɛ kɔn dual. Ŋut Kuɔth da̱ŋ 10 Yecu Kritho kɛ yop. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ lar ɛ bä kɛ gɔaa rɛy lo̱cnikiɛn. Cɛ duɔ̱ɔ̱p cu lɛp kɛ ɣöö tin tëëkɛ nhök ci nhökdɛ cɛ lu lɛr rɛydan. Banɛ cu cieŋ ɛ jɛn tɛ̈ te kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä tëë gua̱a̱th dit gɔɔy rɔɔdɛ kɛ kui̱dan. Thilɛ kɔn dual banɛ dhil nhiam Kuoth kɛ buɔ̱m lɔaac kɛnɛ ŋa̱th ni ɣöö Yecu ti diaal cɛ kɛ rialikä ci ri min ca lat kɔn kɛ Ibru. Ɛn bi Kuäär kɛɛl kɔn. Palnɛ. A lɛ wä ji̱ Kuothda kɛ ta̱a̱ ci nɛ yop kɛ jɛ gua̱di̱n kɛn mɛn ni tini. Ŋäcnɛ thilɛ nɛy lua̱ŋ kɛ lat kiɛ li̱eŋ kä duɔɔr go̱o̱ri bi lat kɛ mɔ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Thilɛ lɔcda lo̱ŋ kɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱p lɛp kɛ kui̱da rɛy kɛmɛ kɛ wä nhiam Kuɔth gua̱a̱th rit gɔɔy rɔɔdɛ. Lɔcda tɛth bä gua̱di̱n kɛ riet yieekä tin ci com nɔk kɛ wä dee kɛ wä nhiam Kuɔth. Gua̱a̱th in dee kɛ luäk jek thi̱n kɛ buɔ̱m lɔaac kɛ ŋa̱th ɛ ɣöö ci ti diaal cikɛ lat kɛ kui̱da. A liak tekɛ ji̱ ni ciaŋ ɣöö kɛ ŋa̱th kɛ ciöt Yecu Kuäär in di̱i̱t. Amen.